Fy enw I ydy Gruffudd Arfon a dwi'n dod o Gaernarfon a fi wnes i raddio'n Ha 2017 ar ôl gwneud cwrs ymarfer dysgu ym Mhrifysgol Bangor. Wnes i ddewis astudio ym Mhrifysgol Bangor oherwydd roedd gwneud cwrs ôl-radd yn agos i adra yn y Pêl Mawr ac hefyd o'n i'n gwybod fy mod i eisiau dysgu drwy gyfrwng Gymraeg ac oedd y gallu'r Brifysgol i ddarparu cwrs drwy'r Gymraeg yn apelgar iawn i fi a mae wedi bod o fudd mawr i fi wedyn ar ôl graddio yn y Brifysgol. Y peth gorau am y cwrs oedd pa mor agos atyn ni oedd y darlithwyr. Pob tro am barod i helpu ac i ateb unrhyw gwestiynau ac hefyd yn gwneud ni'n deimlo'n rhan pwysig o'r seminara a'r darlithoedd gan ein bod yn mewnbwn ni'n cael ei parchu yn ystod y sesiynau. Fi sy'n lwcus iawn i gael swydd fel athro addysg corfforol yn Ysgol Tryfan ym Mangor yn syth ar ôl graddio ym Mhrifysgol Bangor. Yn yng ngwaith dwi'n dysgu trwy'r gyfrwng Gymraeg a dwi hefyd yn dysgu y pwnc fe wnes i arbenigo ynddi ym Mhrifysgol Bangor a dwi'n lwcus ofnadwy o gallu wneud hynny. Erbyn hyn dwi'n parhau i fod yn dysgu yn Ysgol Tryfan a dwi'n dysgu addysg corfforol yn bennaf i ddisgyblion o flwyddyn 7 fyny at chweched dosbarth. Roedd y profiadau ges i yn y Brifysgol wedi rhoi hyder iddi fi ddysgu disgyblion hŷn a wneud fi deimlo fy gen i'r arbenigedd i wneud hynny.